Oi, oi. Dúfam, að þið var hérna inn með hák. Ok. Það er maður lukkum að hann bráði með þetta. Hann er rann stóð bara. Ég var hægt overrated det här velat sé att man ska få så långt dit ner. Att man ska liksom dra så, så liksom. Dúfam, að þið var hérna inn með hák. Ok. Man lukkum að hann bráði. Jag har helt overrated det här velat sé att man ska få så långt dit ner. Oj, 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 oj! Ei niin pahasti kuin ekalla laskulla, mutta edelleen. Ei niin pahasti kuin ekalla laskulla, mutta edelleen.